Shalom horas madihita saluhutna. Di hamuah kadamang dohok dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangyang. Asini roha madi hamu dohot dame, siad debata amata, dohot sian anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatan itu hatan daga bijamita di pertangiangata imana laus epistel di minggu reminiscere di tanggal 10 Maret 2025. Hatan itu hatan atar surat di Filipi tolu ayat 10 pitu rodi bidu opat ayat sada topik ni minggu paideida hinadengkan ni Jehovah menyaksikan kemurahan Tuhan. Hujahama dihita songonoma didok hatani tuhata. Rap sitiruau mahamu alia kadongan jala pamanat tamuma akan amar parange songo kami si tiruom muna. Ay songon naung jujo tudok tuhamu jala anggon waing mardongan ilu do hudok. Torop do marpangalaho gabi musu ni silang ni Kristus. Hamagua do ujung nasida butuhan nasida do di pardebata si haila hononna di hasangapon akan ditanoon di parrohahon. Ay di banua gijang dosa bulota, sianido tapaima si panguluhita Tuhan Yesus Kristus si. Paubaun na do dagikta na liaon, gabidot so daging na nasangapi, hobar tu hagugoon nai, ay tarpatuduk sa do saluhut na tu ibana. Di biduopat, ope hamua kadongaku na hinaholongan jala na hinasiholan halasan ni rohaku jala tupalhu songonima marsihoho tamu di bagasa Tuhani hamu aka haholongan ima hatani tuhata macetakas do dido apostel Paulus di bagasa turpukon rap sitiruau mahamu alia kadongan jala pamanat tamuma akana marparange songo kami si tiruom muna. Ikutlah teladanku dan perhatikanlah mereka yang hidup sama seperti kami yang menjadi teladanmu. Molo di doksa sahalak tuhita tiru maau ninna rupani. Totu na adong masih tiruos yani banate. Ido kan? Buido si tiruo noon di pangalaho. Ba memang si tiruo do ibana anggo di pangalaho. Buido si tiruo ni di pabahenan. Memang anggo tu si baenon marpabahenan ba ikut tiruod de bana. Boido tiruani di pamahena cara dia berpakaian. Jadi mengenakan pakaian ni ba memang si tiruod de bana. Molo ibana tong say rapido tok tong. Tung baju songo dia pe dipake. Taksual hargana. Alai laos adong dodonganon tuk sobinoto do pahianna. Dang nahurang baga nian manang nahurang arga pahian na pinahenay. Kapahian na argaido brandit na inay rupane. Alay tukso hiado amato denggan pahian na. Ia sona salawar nama peut-peut. Ia na subaju nama satu ngadi pamasuk satu nganay haruar. Dohotakana asing. Jadi dahang kia denggan marpahia binereng. Sitiruod di penampilan ati adong do rupani ba anggo di penampilan ni tungibana do tarlubi di penampilan may cantik dua kawan sonang manang susah happy do diau naninay boy do muse sitiruoni di pakatayon jadi betul-betul tuk tiruod do ibana dia kapakatayon pokokna godang matahe sitiruo sianibana. Alai unang salah hita, laos adong do sebalik na anggo singoto gudang do, alai datu ngadong anggo sitiruon. Ate, jadi adong do na sebalik na rupane. Hamo kadongan, songoni manuaing na nidok ni Apostel Paulus di bagasa turpukon, molo didok ibana sitiruau mahamu ninna, totu na adong masitiruon sian ibana. Ahama sitiruoni sian aposteli. Nian tanga pala pitor tulum di do apostelia kasih tiruoni
Alai marhiti aka hatorangan na jupa kita di trupuko doh di aka ayat nama juluan di trupuk jami taon. Gabe jupa kita do disi aka tiruan naung pinatuduhon ni aposteli. Dakolat dihata alai tung takasdo dihanguluhon ibana. Na parjolo tentu keberanian melupakan apa yang telah di belakang dan mengarahkan diri kepada apa yang di hadapannya. Keberanian melupakan apa yang telah di belakang dan mengarahkan diri kepada apa yang di hadapannya. Lebih tu makasian non bodoh tajah di ayat 10 patate molo di hata Batak manang di ayat 10 tulu ayat 10 patih molo di hata Indonesia. Jadi memang macai takasdo didok disirupani taringot tu keberanian na melupakan na dipudi jadama pariahi na diculu. Jadi molo tabereng disia kamang do tamuinang alia kadongan dakurajumi diriku naung sun hutakupi oddo tahe huhalupa hon na dipudikku hueahi akan na diculu. Dopak padangido hupuspus dopak upah monangan na sian pajoni debata sian gijang di bagasan Kristus Yesusi. Ima dido ibana. Huhalupahon na dipudikku, huyahi akan na diculu. Hama kadongan saha porsiaun, lubi tumakkason di patorang apostol Paulusi di ayat 1 ayat 2 non. Sian segi lahiria, dangadong nahurang di ibana. Tarsurak di hari pawaluhon, tarsunat, siya bangso Israel marga Benjamin hala Heber, tubuh ni hala Heber. Lapatan na, dak sorang magudang ibana rupani molo ada Batak. Ibrani asli tulen halak parise mangihutop patihi. Isarana rupani isena subangga molo asal ni ibana sian sada golongan na terhormat manang na terberita ate. Yesui sian kasta na tertinggi. Alai nakpe songoni nunga dianggap apostelino ni orbuk-orbuk sampah ido-dido di ayat walu. Sian na mga sahon haguguon na manang hajagoon na isenaso manadde ibana. Terberita do ibana silili halak Kristen. Alai ipe nunga dianggap ibanay sampah. Apostol Paulus madok tuksongo dia pe hebat ni sasahalaki secara lahiria ay sotuki paluahon ibana. Dang tuk boy i pamasukon ibana tu surgui. Rupani di penghakiman terakhiri haduan Roma ibana madok au halak Israel dua udah Ibrani tulen ninda ibana rupani berarti otomatis dua tu surgu. Yesui Roma suruh-suruhan manukun hala ahadu hamu inna jadi Roma nyon naik tu surgo dia lusi hala batak doham. Ro suruh-suruhan muse madok buasa rapamuna tulu dia lusi nasida ai sarap dohamina tulu ai trio batak dohamin. Pitor Roma rupani malaikati madok bah parede dohamu hape masuk-masukin. Nah, dia dong ya te. Adok soni danga dong. Hamo kadongan dungi na dipudi na nidok na muse ima akan namar debatahon butuhana na makasangapon hailona aib dohot akan naholan na maparohahon na ditanoon semata-mata tertuju kepada perkara duniawi ima natajaha di ayat 10 siai. Bagi Paulus kalau masih ada yang mempertuhankan perut jala dirajai butuhana ibana dang natohobe si huton Kristus. Ay macatak kasdo di dohatan itu hata asa unang adong na nirajaan ni si panganon doho na nirajaan ni butuhana. Jala molo adong na merasa sangap hape aib na do di pabuah-buah dak tohobe si ihuton Kristus. Adong do na songonita he dang maila pabuah ho tujolma naung tuluhali bana marsirap jala konferensi pers musemai saya unang maado ngaka halak Kristen na songoniate bangga dengan aibnya arong na songoni dipatalak diluluan hahuranganna daumai sianaka si hutto Tuhani. Hama kadongan apostol Paulus patuduhon diri na tiruan alabarani ibana meninggal honi sudi
Bagi dia yang mempercayakan hidup kepada yang lahiria dan mempertuhankan yang duniawi, itu sudah masa lalu. Halak naholan maparrohahu perdagingon dohot akan aditano di guar apostelido muse musuh ni silang ni Kristusi seteru salib Kristus. Kiblat Paulus tidak lagi ke belakang, tetapi ke depan, bahkan ke atas, tu surgui. Di do ibana, ay di banua gijang do sabulota, kewargaan kita ada di surga. Jadi songon hata ni edde taidu ete, di buku edde 522, surgui sabulota doi dangadong be si ayod di si. Ido tujuan ni nguluna jala upah hamonangan manang hadiah si jalahanna si rebutonna. Hamo kadongan saha porsiaon tirua dia dope si tiruon sian aposteli. Si tiruon do aposteli di lasni roha. Sudedo bui marlasni roha. Alai molonunga di do manoktong senantiasa radak susai sude bui tiruan ate. Las rohana ala dapotan manang marutung isena subui songoni. Alai buhame ibana marlas ni roha hape tongon mangadupi kegagalan dua ibana. Marlas ni roha mahamu toktong di bagas satuhani hulahi mamadok marlas ni roha mahamu ninna ibana di Filipi 4 ayat 4. Iman apa dua akon. Jadi sitiruo do aposteli di las ni roha. Ba totuna patuluhon ima sitiruo do ibana di sita onon. Teladan dalam penderitaan. Napa opaton sitiruodo ibana di nama kasabab pon na adong mencukupkan diri dengan yang ada. Ditiki adong ba mauliate di dok dak pitur mabuk ba suadok pe tong do mauliate. Dak pitur madeli rupani ibana. Jalan apa limahon ba sitiruodo aposteli di hauduhon na di panuturion ni debata di nguluna. Mamuka diju debata ibana gabe apostel nga di patuduhon ibanai marguru tulomo ni rohani debata. Ahama dido ibana dia mabahenokku Tuhan di pangidu roham apa yang harus ku perbuat ido dido ibana. Dang dido ibana lomoku mate Tuhan terima bersih maho dangin na ibana. Marguru tulomo ni rohani debata do ibana. Macai gudang dope sitiruo sian aposteli. Jadi molo dido ibana sitiruau mahamunin na tohodoi. Ay gudang sitiruo sian ibana. Hamuak kadongan sumatu aposteli na terjodo nang sadok na porsea akaparhalado do ruas gabi tiruan teladan dia kadongan na. Parhalado tiruat turuas nate. Ruas tiruat tu dongan na ruas. Tiruat dia kanau poso. Natoras tiruat digeleng na. Jadi manangisi pe hita sudedo hita terjou gabe tiruan songon nanido ni apostel Paulus nak keningani. Jangankan hita jolma harutu porhis pe disuruh do hita marsia ajarate. Berarti molo disuruh marsia ajar tu porhis to tuna adong ma sitiruo sian porhisi. Ahama sitiruo siak kita. Bata suku madirita. Unak songon nani do ni namel pinasi godang do si ngoton alai dang adong sitiruon. Yakin do amat dok adong do jala godang do sitiruo siak kita. Naso ta patuduho do pera. Atong bita sari-hari do pe ta patuduho ma dirita ngoluta. Hapor siaw ta terlubi gabe tiruan teladan tuaka nahumalia kita. Amin martangi yang mahita. Mauliate di ho Tuhan di hatam na hubigi hami pasu-pasu may asa marura marparbui hatami di ngulu nami. Marhite Jesus Kristus martangia kami tuho. Amen.